Iawn, Rich. Iawn. Reit, newyddion da heddiw, Senni gyntaf ni o'r tymor. A Senni gyntaf chdi fel rheolwr de, pam ti wedi dod Adam i'r clwb? Dwi'n meddwl bod o'n siarad am hun, be mae Adam yn gallu ddod i'r clwb. Fel rhif 9, dwi'n meddwl bod be nath yn y gyngraedd i ddod erbys i fyny i'r Welsh Prem siarad ei hun dros 30 o gofed yn y wig, a wedyn i fi mae gen i fo'r attributes i gyd mewn centre forward, mae'n gallu dal bel fyny, mae'n gallu mynd in behind, dod o bobl fewn i'r gêm hefyd. So mae gen i fo i fi bob dim, mae o mewn oed lle 26, so mae mewn oed da hefyd, a wedyn, ia, mae ticio bob un bocs da ni isio fel number 9, really. Secrets bach wan nes ti a fi trafod o diwedd tymor dwytha, ddech chi wedi gweld un gem, do'n i'n sôn pa gem ydi, ond nes ti fod o'r chwarae'n un gem a nes ti ddeud oedd y gyna, neu wedi gael y job oeddech chi wrth y reolwr, ond nes ti sôn amdano fod y gyna'n syth ynddo? Do, fel mae pawb yn gwybod, mae bob coach neu manager fel Little Black Book a enwa maen nhw'n gadw ar ag yn amlwg oedd Adam yn un fo yn i fi lle, a wedyn, ia, fel ydych chi'n trio mynd i watcha games mae rhywun yn gallu gwatcha lot analysis a falle ond sy'n byd yn peth a gwatcha y gêm yn iawn ac gweld rhyw fath o sut gymeriad ydi o wedyn a mae'r desire gyno fo ac rhoi bob dim gyfyn y sefyllfa o dderbys yn mwyn dwytha ac dal i roi 100% o bob tro yn dweud lot amdani gymeriad o fi, so na, absolutely delighted i gael dros dy wein. Dwi'n meddwl fydd yr cefnogwydd reit hapus i weld Adam yma, chi de. Mae'n typ o stricar, da ni'n wedi gael ei stipyn dydy. Dwi'n weld cyfarfod am y tro cyntaf iddi, mae'n hogi mwr. Yndi, wel, dyna di o, o'n i'n dweud, mae'n ogi mawr, mae'n ogi'n cry hefyd. Ac ia, da ni wedi bod, swn i'n dweud, crio allan am rhif 9 iconic yn y clwb yma ers blynyddoedd. So, gobeithio, allith Adam llenwi esgidiau yna ac cael o goliau ni, da ni isio i bwysio ni fyny. Reit, sy'n ni'n gyntaf chdi heddiw, sy'n fwy ddod? Gobeithio. Da ni siarad efo dipyn o players, dim byd confirmed eto, ond na, mae fi a'r management team reit brysur lle yn trio gwneud gwaith yn y cefndir, ond jyst un am wan a gobeithio fe gyda ni'n newyddion wrach yn y dyfodol i chi. Gret, diolch i chi. Diolch yn fawr.